Malinche, desde el sillón de mando, mi madre dijo, ha muerto. Y se dejó caer, como abatida, en los brazos del otro, usurpador, padrastro, que la sostuvo no con el respeto que el siervo da a la majestad de reina, sino con ese abajamiento mutuo en que se humillan ambos, los amantes, los cómplices. Desde la plaza de intercambios, mi madre anunció, ha muerto. La balanza se sostuvo un instante sin moverse, y el grano de cacao quedó quieto en el arca, y el sol permanecía en la mitad del cielo, como aguardando un signo, que fue cuando partió como una flecha. Y el aya agudo de las plañideras, se deshojó la flor de muchos pétalos, se evaporó el perfume, se consumió la llama de la antorcha. Una niña regresa, escarbando, al lugar en el que la partera depositó su ombligo. Regresa al sitio de los que vivieron. Reconoce a su padre asesinado. ¡Ay! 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 Con veneno, con puñal, con trampa ante sus pies, con lazo de horca. Se toman de la mano y caminan. Caminan perdiéndose en la niebla. Tal era el llanto y las lamentaciones sobre algún cuerpo anónimo, un cadáver que no era el mío, porque yo, vendida a mercaderes, iba como esclava, como nadie, al destierro, arrojada, expulsada del reino, del palacio y de la entraña tibia, de la que me dio a luz en el tálamo legítimo y que me aborreció porque yo era su igual, en figura y en rango. Y se contempló en mí y odió su imagen y destrozó el espejo contra el suelo. Yo avanzo hacia el destino entre cadenas y dejo atrás lo que todavía escucho, los fúnebres rumores con los que se me entierra y la voz de mi madre con lágrimas, que decreta mi muerte.